Цаьрца хьалаца. Дика ду. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа Дала мукъалахь вай тахана дарс дара Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дахарх лаьцна дуьйцуш. Тахана дакъана тӀекхаьчча вай: بناء الكعبة ودرء الفتنة العظيمة. КаӀба йоттарх хьокъехь лаьцна дуьйцуш, доккха фитан дӀадаккхарх хьокъехь лаьцна дуьйцуш дакъа ду вай тахана. الكعبة, КаӀба иза, هي أول بيت بني لعبادة الله عز وجل. ХӀара юха дӀайий. Бехк биллаш. КаӀба уггаре хьалха йоьттина йолу Делан цӀарах цӀа дуй КаӀба. ТӀаккха лаьтта букъа тӀехь доьттина долу. قال تعالى, АллахӀа аьлла Къуръан чохь: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين аьлла. Иштта АллахӀа Къуръан чохь боху, сурату Али Ӏимран чохь, тӀаккха 96-гӀа аятехь: إن أول بيت وضع للناس, уггаре хьалха доьттина долу цӀа нахана, ай, Ӏибадат дан, للذي ببكة ду боху, مباركا, беркате йолуш йолчу Меккахь доьттина долу хьаьж цӀа ду-кх хӀума боху АллахӀа, وهدى للعالمين, тӀаккха Ӏалама нийса новкъа тӀе а хӀоттуш. روى الشيخان, шина шайхо дийцина хьадис ду-кх, Бухаричо, Муслимса, Аби Зарригара хьадис ду. Аби Заррас боху, АллахӀ реза хуьлийла сахьабичунна: قلت يا رسول الله، أي مسجد وضع في الأرض أول؟ Уггаре хьалха доьттина долу маьждиг муьлхарг ду лаьтта букъа тӀехь аьлла хаьттина-кх Абу Заррас Делан Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: المسجد الحرام аьлла. Хьаьж цӀа ду-кх аьлла-кх цо Маккахь долуш долу. وقد تعرضت الكعبة للعوادي التي زعزعت بنيانها. Оцу КаӀбана бес-бесара Ӏавади эр ду-кх вай, я препятствуешь, цхьацца дуй хьуна, хи хьадар хуьлийла иза, кхидолу дуй хьуна, бес-бесара хӀуманаш хуьлуш, йоьхна хилла-кх иза КаӀба, шен основан тӀера. وصدعت جدرانها. Иштта бухаялар, ай, буха шен бахта тӀера хьабалар хилла-кх хьуна цуьнан, цхьацца бахаш бисна, делахь дуй хьуна йоьхна хилла-кх иза. وقبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم ب5 سنين, тӀаккха Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамаралла далале хьалха, 5 шо хьалха, جرف مكة سيل عرم انحدر إلى البيت الحرام. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга пайхамаралла далале хӀун хилла аьлча, татолаш эр ду-кх вай, хиш, дохе хишнах татолаш хилла, оцу хьаьж цӀан дуй хьуна бохам хилла-кх хьуна. إلى البيت الحرام. فأوشكت الكعبة, КаӀба герга хилла-кх хьуна дӀаяла, على الانهيار, и шен основан тӀера дӀаяла герга хилла-кх хьуна. ТӀаккха, بسبب امرأة كانت تجمرها, делахь, وكان قد أصابها من قبل حريق, цул хьалха дуй хьуна КаӀбана ягар а нисделла хилла-кх, зуда бахьана долуш, بسبب امرأة, цхьа зудчо, كانت تجمرها, تجمرها, таджмир бохург ду-кх кхузахь, уголькиш бохург ду-кх иза, дац. Цара ха дуй хьуна шена уголькиш еш хилла-кх цо. وكانت الكعبة ردما فوق القامة. Шен основан тӀехь дуй хьуна йисана, цхьа бахаш тӀехь йисана хӀума хилла-кх хьуна КаӀба дуй хьуна. Основаш цхьацца билгалонаш хилла йисана, فوق القامة. فاضطرت قريش إلى التجديد حرصا على مكانتها. Къурайшийн йиш йоцуш хилла-кх хьуна и КаӀба юханехьа каллаяккха езаш хилла-кх и Къурайш. ХӀинца Къурайшна тӀекхаьчча хӀун хилла, КаӀба шен бахаш тӀера дуьйна дӀайолуш хилла жим-жим. ХӀинца юханехьа цара и метта хӀотта ца йича, ца бовлуш хилла-кх и Къурайшийн нах. وحفاظا على حرمتها, и КаӀбин хьурмат лардеш хилла-кх Къурайшийн нах. ТӀаккха барт хилла хилла-кх, وقد اتفقت قريش على أن لا يدخلوا في بناء الكعبة من كسب إلا طيبا. ТӀаккха Къурайшийн барт хӀун хилла аьлча, тӀаййибан дерг, дика дерг бен ма, ТӀаккха оцу КаӀб юттучу хенахь цу юкъе дохуьйтур дац цо аьлла. Хьанал долуш долу рицкъ бай ма юкъа дохуьйтур дац цо аьлла, барт хилла хилла къурайшийн. فلا يدخل فيها مهر بغي. ТӀаккха цу юкъе дахийта йиш йолуш бац-кх уьш и хьаьжцӀа дуттучу хенахь, иштта хьаьжцӀа дуттучу хенахь юкъа дахийта йиш йолуш бацара-кх уьш. Махрул багӀий бохург ду, боьха лелаш йолу зудчо даьккхина долу ахча цу юкъа дахийта йиш йолуш ца хилла-кх. ولا بيع ربا, я дуй хьуна риба олуш йолу, лихва олу цунах оьрсийн маттахь, цхьаболчара проценташ олу, риба бохуш болу мах буй, иза Дала хьарам бина болу, Дала неӀалт аьлла болу, иза цу юкъе бахийта йиш йолуш ца хилла уьш. Хууш хилла Ӏарбошна иза Дала магийна доций. ТӀаккха делахь дуй хьуна яхӀудаш боху жуьгташа, цара даржина хилла Ӏарбошна юкъахь риба бохуш болу мах ду. Ӏарбошна хууш хилла и мах мегаш боций, Дала неӀалт аьлла болу мах бу иза, риба бохуш болу. Кредит олу цхьаволчо, процент олу, делахь шадолу кредит, шадолу процент яц шуна хьарам. Вай бохург ду, риба хьарам ду. ولا مظلمة أحد من الناس. Цхьанний зулам дина долу ахча, нахигара нуьцкъала хьадаьккхина долу ахча, я нехан цхьа дакъа хьа а даьккхина, цу тӀехь маьждиг доккху, масалан, иза цу юкъе дахийта йиш йолуш дац. КаӀба юттучу хенахь я маьждиг дуттучу хенахь юкъа дахийта йиш йолуш дац. فلما, тӀаккха юкъа дахийтичахьа, и хьарам ахчанца дина хуьлу иза тӀаккха. Хьарам ахчанца дина хилчахьа, КаӀба хуьлийла, маьждиг хуьлийла иза, кхерам бу, Дала къобал ца дан цу чохь деш долу Ӏибадат. Ӏеламнехан разногласие, къобал хуьлу я ца хуьлу аьлла. Хьарам ду аьлла цхьа а шеко яц и ахча юкъа дахийта. Нуьцкъала хьадаьккхинарг хуьлийла иза, шарӀи бакъо йоцуш. Цхьаммо дуй хьуна, ван веана моллано дуй хьуна, или дуй хьуна священнико, и хьанал дарх ца тоьа хӀума ша основа тӀера дуьйна дан хьанал ца хилча ду. فلما أرادت قريش, луучу хенахь, лиъначу хенахь, هدمها تهيبوا. ТӀаккха кечбелла хилла-кх къурайши наха и КаӀба дуй хьуна йиснаш дӀа а яхна, юханехьа хьалайотта гӀерташ хилла уьш, кечам бина хилла къурайши нах. وخافوا من أن يصيبهم أذى, кхоьруш хилла къурайши наха шайна бала кхачар. Къурайши нах стенах кхоьруш хилла, КаӀба йогӀучу хенахьа, цунах дуй хьуна шайна бала кхачан, шайна сингаттам кхачан, бала хилан цунаха кхоьруш хилла къурайши нах ду. لأن أكثرهم شاهد ما الذي حدث لأبرهة الحبشي عندما أراد أن يهدم الكعبة. Дукха болчу нахана хууш ма хилла, Абрахьа вуй, шен эскарца дуй хьуна КаӀба йохе веанчу хенахьа, хӀун хилла цунах, цуьнан эскарха хӀун хилла, хууш хилла дукха болчу къурайши нахана, цхьаберш цига тоьшалле хилла, дийна хилла нах а бу. АллахӀа хӀаллакдина дӀадаьккхина и къам дуй хьуна, ай, и къам аьлча эскар. И эскар АллахӀа хӀаллакдина дӀадаьккхина, хӀунда аьлча АллахӀан хьаьжцӀана тӀекховда бахана хилла уьш. АллахӀан КаӀбан тӀекховда. فقال لهم الوليد بن مغيرة المخزومي бохуш ву-кх иза. Ал-Валид бин МугӀира ал-Махзуми. Цо аьлла-кх: أتريدون بهدمها الإصلاح؟ Ай, йохийна юханехьа тоян лууш ду шу? أم الإساءة, я бохам бан лууш ду шу? Йохийна кхин дальше хӀаллакьхилийта лууш ду шу и КаӀба аьлла? И лууш ду шу аьлла хаьттина-кх Валидас дуй хьуна, Валид бин МугӀира ал-Махзумичо. Цара хӀун аьлла? قالوا بل الإصلاح, тхо хӀун лууш ду аьлла цара. Тхо КаӀба тоян лууш ду аьлла цара. КаӀба тоян лууш ду, хӀаллакйина дӀаяккха лууш дац. ТӀаккха иза, масалан, дуй хьуна, и маьждиг цхьаверг дуй хьуна догӀа деш хуьлу, и догӀа дичахь цул гӀолехь дерг дан деза цига, ахь догӀуш хилчахь. ТӀаккха цул гӀолехь болуш болу нах хила беза цу чохь, цул гӀолехь долу маьждиг хила деза ахь и догӀуш хилчахь. Хьо маьждиг догӀа дина дита гӀерташ валахь, бакъо яц хьан иза. ТӀаккха, فقال لهم الوليد بن المغيرة, хӀун аьлла, шуна и тодан лууш ду шу иза, я бохам бан лууш ду шу маьждиг догӀа дина? قال بل الإصلاح, тодан лууш ду тхо аьлла. فقال إن الله لا يهلك المصلحين аьлла-кх. ТӀаккха ал-Валид бин МугӀира ал-Махзумичо хӀун аьлла? АллахӀа, хьовсийша, мушрикаш боллушехь цара деш долу къамел шайна юкъахь дуй хьуна. Хьурмат оцу КаӀбин хууш бу уьш. Хьарам дерг оцу КаӀбан юккъе дахийта йиш йолуш доций хууш бу уьш. Хьанал дерг бай. Нахана зулам дина долу даьхни юкъа дахийта йиш йоций хууш ду церан. Нахигара хьадаьккхина, нехан даьхних. ТӀаккха иштта кхетам болуш хилла уьш. فقال إن الله لا يهلك المصلحين аьлла-кх ал-Валидас бин МугӀирас. АллахӀа хӀаллакбеш бац-кх дика деш болу нах боху. إن الله لا يهلك المصلحين, дика деш болу нах. Муслихь мила ву? Ша нисвелла ца Ӏаш, нах нисбеш, нехан хьал нисдеш, шен гондахь долу хьал нислуш верг, иза муслихь олу цунах. Массо а нахана дукхавезаш ца хуьлу муслихь. Шен хьал тодина ца Ӏаш, шен гондахьара хьал тодеш волу саг Делан цхьаъ варна тӀехь, оцунах муслихь олу, массарна ца веза иза. وأخذ معول, тӀаккха миӀвал и хӀун ю? ТӀаккха лом санна, масалан, кирк санна, масалан, и санна хӀума хьаэцна, тӀаккха тоха волавелла иза баха. وشرع يهدم, йохе волавелла хьуна и баха, и КаӀба дуй хьуна, юханехьа ремонт еш хилла-кх цаьрца цуьнан тоеш. فقال الوليد, аьлла-кх: قوموا ساعدوني, хьалагӀовтта, ша тоьхна цо, хӀинца дуй хьалагӀовтта, шен уллехь гӀовтта, шен накъостий хила, аьлла цо, юханехьа и тоеш. ТӀаккха فقالوا لا ننتظر إلى الغد. ХӀа, аьлла цара, кханенга кхаччалц собар дийр ду вай, аьлла цара. Собар дийр ду вай, оцу перво дӀаволавеллачунна хӀун хуьлу ца хаьа вайна, АллахӀа цуьнан таӀзар до я ца до ца хаьа вайна, Абрахана, Абрахьан эскарна муха дира АллахӀа таӀзар, год слона дуй хьуна, عام الفيل. Иштта и хӀун хуьлу ца хаьа вайна, кханенга де кхаччалц собар дийр ду вай, аьлла цара. فإن أصيب الوليد لن نهدم منها شيئا. Валидан цхьа хӀума кхачахь тӀе, бала кхачахьа, цхьа лазар кхетта, бала кхачахь, тӀаккха Ӏадвитар вай КаӀба, аьлла цара. ТӀаккха иштта колебаться деш шек бовла хилла-кх уьш шайн хьолаха, ورددناها كما كانت. ТӀаккха юха дуй хьуна ша ма-ярра шен метта хӀоттийр ю вай, аьлла цара. وإن لم يصبه شيء فقد رضي الله صنعنا فهدمناه. Нагахь санна Валидца динчух цуьнан бала кхачахьа, юханехьа шен меттиг дӀахӀоттийр ду вай, и тӀулгаш эр ду-кх вай хьадеана долу. Амма нагахь санна Валидана хӀума а ца хилахьа, юха и КаӀба йоха а йина, юханехьа шен основа тӀера хьалайотта долур ду-кх вай, аьлла цара. فهدمنا, аьлла. فقد رضي صنعنا فهدمنا. ТӀаккха Валидана хӀума а ца хилахьа, тӀаккха вай йохийна, юханехьа кал йоккхур ю-кх вай КаӀба, аьлла. فأصبح الوليد من ليلته لم يصبه شيء. Валидана хӀума а ца хилла-кх оцу воккхачу стагана ду. فهدموا معه, цуьнца дӀахӀиттина шолгӀа дийнахьа КаӀба тоян буьйлабелла-кх уьш. وهم يقولون, цара бохуш дерг хӀун хилла: اللهم إنا لا نريد إلا خيرا. АллахӀе дехар деш хилла-кх цара: везан Дела, тхуна лууш дерг дика хӀума бен дац тхуна, бохуш хилла цара. Хьовсийша, АллахӀах кхерарх хилла-кх оцу мушрикаша шаьш деш долчу хӀуманна. حتى إذا انتهى الهدم بهم إلى الأساس. Шен основа тӀе кхаччалца ца оьшуш болу и бахаш эр ду-кх вай дӀабохуша, шен бах тӀе кхаччалца, главная основа тӀе кхаччалца тӀебахана-кх уьш уже. حتى إذا انتهى الهدم بهم إلى الأساس. أساس إبراهيم عليه السلام أفضوا إلى حجارة خضر كأسنمة الإبل آخذ بعضها ببعض. ТӀаккха кхаьчна хилла-кх хьуна уьш оцу основан тӀе, шайн бух тӀе кхаьчна хилла уьш, вай ма-аллара, ИбрахӀим-пайхамарца боьттина болу бухана тӀе кхаьчна хилла-кх хьуна уьш. Баьццара хилла долу тӀулгаш тӀе кхаьчна-кх уьш уже. Хиш тӀе а ихна, баьццара девлла тӀулгаш ду уьш. كأسنمة الإبل, оцу эмкале дуй хьуна дум муха бу, горб муха ю, и санна цунах тера тӀулгаш дара-кх хьуна бу. آخذ بعضها ببعض, вовшах чучдахана дара-кх хьуна и тӀулгаш баха. فقام رجل من قريش, Къурайше волуш волу саг хьалагӀаьттина, ممن كان يهدمها, йохочарах вара иза, وأدخل عتلة بين حجرين منها ليقلع بها أحدها. عتلة и хӀун ю аьлча, лом санна хӀума ю-кх иза, эчки. Шина тӀулга юккъе гӀиттина хилла-кх цо. يهدمها وأدخل عتلة بين حجرين, шина тӀулга юккъе гӀиттина хилла цо. Хьабаккха гӀерташ хилла иза. ليقلع بها أحدهما, цхьаъ царах хьабаккха гӀерташ хилла. فلما تحرك الحجر تنقصت مكة بأسرها. СубхьаналлахӀ. Шен основе болуш болу тӀулг дуй хьуна. Шен основе болуш болу тӀулг. Оцу ИбрахӀимс чубиллина болу тӀулг. Гуш дуй шуна, хӀокху Делан дин тӀекховдахь, кхерам хир бу, бусалба динан тӀекховдахь, кхерам хир бу нахана. ТӀаккха шен зама ю и КаӀба дӀаер йолуш. Шен зама ю, цхьа боьхачу хӀумано йохар ю иза Эфиопера, Хьабашито, хьадис Бухари чохь ду деана. ТӀаккха بين حجرين, шина тӀулг юккъе лом дахийтинчу хенахь, меттах баьккхинчу хенахь и ши тӀулг тахкал йолаелла-кх боху Макка дуй хьуна. تنقصت مكة بأسرها, тахка йолаелла-кх, землетрясение хуьлуш муха хуьлу дуй хьуна. فانتهوا عن ذلك الأساس, тӀаккха и шен основа Ӏадйитира-кх хьуна цара боху, кега а ца еш, ша йолччохь дуй хьуна. وقد اشترك سادة مكة ورجالاتها في أعمال الهدم والبناء. ТӀаккха ша болу и къурайши болуш болу нах, и Ӏарбоша цига гонда Ӏаш болу цу Маккана, цара дакъа лоцуш хилла хьуна, оцу боьрша наха, зударий ца хилла, боьрша нах хилла дакъа лоцуш. ورجالاتها في أعمال الهدم, йохуш, тоеш, والبناء. فقسموا الكعبة وجعلوا لكل قبيلة جزءا منها. ХӀоранна лаьа дуй хьуна, и КаӀба ечу хенахь дакъа лаца, хӀоранна лаьа дуй хьуна, бусалба дин дӀахӀоттучу хенахь, бусалба паччахь дӀахӀоттучу хенахь Делан дуьхьа дакъа лаца. Делахь дуй хьуна ша-ша коьрта ву бохуш хилча, цхьанна а луур дац дакъа лаца ду. وجعلوا لكل قبيلة جزءا منها. ТӀаккха хӀора къабилатан, хӀора тайпан дуй хьуна шен дакъа дина хилла кхунна и КаӀба хьалуьттучу хенахь. Бусалбанеха основа ю иза, цу агӀор дирзина ламаз до вай. فكان شق الباب, тӀаккха لبني عبد مناف. ТӀаккха цхьа агӀора неӀан цхьа агӀора, иза Ӏабду Манаф бохуш йолчу тайпана хилла кхунна бо дӀаелла. Ва Зухратан цхьа агӀо елла хилла кхунна. И агӀо ю иза Зухратан елларг а, Ӏабду Манафан елларг. وكان بين ركني الأسود, Ӏаьржа рукн олуш йолу меттиг ю-кх иза, столп, угол бохург ду иза. И йолу меттиг Ӏаьржа угол иза хьанна дӀаелла хилла иза? وركن اليماني, Ӏаьржа уголи, яманский, йеменский уголи, иза хьанна дӀаелла хилла? لبني مخزوم وقبائل من قريش انضموا إليهم. Иза Бани Махзумин агӀора тӀе гӀо деш царна, цаьрца дакъа лаьцна хилла, кхунна хьалаьцна хилла, дера хилла дакъа лаьцна кхидолу тайпанаш Къурайши болуш болу, قبائل من قريش انضموا إليهم. وكان ظهر الكعبة لبني جمح. ТӀаккха КаӀбин букъ буй, захр, КаӀбан букъ, لبني جمح-н дӀабелла хилла-кх, وسهم ابني عمرو بن حصيص بن كعب بن لؤي, царна дӀабелла хилла и агӀор, букъ агӀор. وكان شق الحجر لبني عبد الدار بن قصي. ТӀаккха шикъул хьижри, хьижри бохург ду, цхьа комната йолу меттиг ю иза, и меттига ша дӀаелла хилла хьуна Ӏабдуддар бин Къусай, ولبني أسد بن عزى بن قصي، ولبني عدي بن كعب بن لؤي، وهم حطيم. ТӀаккха иза и дакъа цаьрга дӀаделла хилла хьуна. Хьатӏимун бохург хӀун ду аьлча, على خلاف، لكن أشهرها أنه حجر إسماعيل. Цунах хӀун олу хьуна аьлча, Хьижру ИсмаӀила комната йолуш меттиг аьлла вай, тӀулг болуш меттиг ю иза, ИсмаӀили тӀулг болуш меттиг аьлла. ТӀаккха وسمي الحطيم لازدحام الناس فيه. Именно и тӀулг болуш меттиг ИсмаӀили меттиг. ТӀаккха цигахь наха дукха дуй хьуна сталкиваться деш хуьлу боху, нах гуллуш. وقيل لأن العرب كانت تطرح فيه ثيابها التي تطوف فيها. Ӏарбоша шайна тӀе духар Ӏа а доккхий, цу тӀе ухкуш хилла боху духар, цу тӀулг тӀе, цундела аьлла боху цунах. وتتركها حتى تتحطم وتفسد بطول الزمان. Шайн духарш талхалц цу тӀе Ӏаддуьтуш хилла боху Ӏарбоша. Ай, хӀинца вайн кхуза гуш дерг хӀун ду? ХӀора племиса, хӀора тайпано дакъа лоцуш хилла и КаӀба ечу хенахь. Оцу хӀора тайпана шайн тайпа хилла, кхидолу тайпанаш хилла цаьрца царна. Ахчанца, бохчанца, ницкъанца массара дакъа лоцуш хилла. Мел мудра дуй хьуна совет хилла царна юккъехь, мушрик боллушехь, керста боллушехь цу заман чохь, тӀаккха совет хилла царна юккъехь нийса болх дӀабахьа. ТӀаккха, وقد شارك رسول الله صلى الله عليه وسلم, дукха пайда бу оцу сиратехь, Делан Элчан дахарехь, صلى الله عليه وسلم. КаӀба муха хьалайотта езар гойтуш ду бусалба нахана, шайна юкъахь общество бусалба наха муха кхолла еза аьлла. Ша-ша главный ву бохуш хилча общество ца хуьлу цунах тӀаккха. وقد شارك رسول الله صلى الله عليه وسلم مع أعمامه في البناء. Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, дакъа лаьцна хилла кхуьнан КаӀба юттучу хенахь шен девежаршца царна. ونقل الحجارة, тӀулгаш кхоьхучу хенахь, и КаӀба юттучу хенахь. وكان عمره, цу хенахь Делан Элчан маса шо хилла, 35 سنة, 35 шо хилла, 35 лет ду. ТӀаккха иза бух болуш деана ду. Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, хилла аьлла цига дакъа лоцуш, иснад сахьихь йолуш Ӏабдурраззакъа далош ду иза. ТӀаккха Шайханца далийна, Бухарис, Муслимса, Джабир ибн Ӏабдуллахьигара ду хӀара, يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان ينقل معهم الحجارة. Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, тӀулгаш тӀе а дохкий шена тӀе, и тӀулгаш кхоьхуш хилла хьуна боху КаӀба юттучу хенахь. وعليه إزار, цунна тӀехь изар яра боху. Изар бохург ду, лаха дугӀуш долу духарах изар олу. То есть, хьалха юбкаш эр ду-кх вай, юбкаш Йеменехь, Малайзехь, Индонезехь, тӀаккха Малдивехь, тӀаккха цхьайолу меттехь иза лелуш ю хӀинца, тӀаккха, масалан, Бангладешехь цара лелуш ю юбка, лаха юхкуш юбка ю, лекъа йохкуш рида ду. ХьаьжцӀа вахча, иза дехкаш ца хилча ахьа, хьан Ӏумрата, хьаьжа дуй хьуна хир дац хьан иза, оцу обрядаш юккъе доьдуш ду иза. ТӀаккха, وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀулгашна кхоьхучу хенахь цо изар хьалйиллина хилла. فقال له العباس, Ӏаббасо аьлла хилла цуьнга иза, عمه, цуьнан девашас, тӀулгаш кхоьхучу хенахь: يا ابن أخي, сан вешин кӀант, аьлла, لو حللت إزارك فجعلت على منكبيك دون الحجارة, хьайн белшаний, хьайн дуй хьуна тӀебуьллуш болу тӀулган юккъехь хьайн изар Ӏарбоша Ӏедал ду-кх, и коч хьалаойбий тӀебуьллуш, тӀеюьллуш и кхуза шайн нагрузка ца ярхьама белшна, кӀеда хилийтархьама, Ӏарбоша деш ду иза. Ӏарб махкахь хиллачарна гина хир ду иза, церан стройкаш ечу хенахь. Иштта и де аьлла хилла. ТӀаккха Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хӀун хилла? فحله, цо иза дина хилла, فجعله على منكبيه, шен белшаний тӀулган юккъе шен иза, лаха юхуш йолу хӀума эр ду-кх вай, юбка. Иза йиллина хилла. فسقط مغشيا عليه. ТӀаккха Ӏоврат гучудаьллачу хенахь Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏоврат аьлча лууш дац шуна цига бехке меттиг, тӀаккха кхузахь лууш дерг мелла а дуй хьуна, непристойный меттиг гучуяьллачу хенахь бохург ду-кх иза. فما رؤي بعد ذلك عريانا. ТӀаккха цул тӀаьхьа Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа верзана гина вац боху. ТӀаккха Ӏоврат аьлча Ӏеламнехан разногласи ю, Ӏоврат мел ду аьлла. Ламазан Ӏоврат ду, тӀаккха Ӏоврат кхаа декъе декъалуш ду. Ӏоврат къаьсттина дуй хьуна ламазан дерг ду, бусалба тегарший, бусалба зударший, масалан. Юха зуда ша Ӏоврат аьлларг а ду, вуьшта зудчун аз Ӏоврат дац. Юха Ӏоврат дуй хьуна, ша обычно дуй хьуна, ша санна болуш болчу нахана юккъехь, эр ду вай, боьрша нахана юккъехь, гола гича, гола лекхар гича, иза ша Ӏоврат дуй даций аьлла, Ӏеламнехан разногласи ю. Юха Ӏоврат мугӀаллаза олуш дерг ду. Бехке меттиг эр ду-кх вай, шин кога юккъехь дерг. Иза Ӏоврат мугӀаллаза ду, иза гина я ца гина аьлла, кхуза сецца хӀума дац, баракаллаху фикум. Цига лууш дерг хила там бу, тӀаккха гола лекхахь дерг ваха долу агӀо меттиг, баракаллаху фикум. وفي لفظ, тӀаккха кхечу дешангахь хӀун ду деана: لما بنيت الكعبة ذهب النبي صلى الله عليه وسلم والعباس ينقلان الحجارة. И КаӀба ечу хенахь, и КаӀба, لما بنيت, КаӀба йоьттинчу хенахь, ذهب النبي, Делан Элча вахара-кх боху Ӏаббасца, тӀулгаш текхош вара-кх уьш юха. فقال العباس, хӀун деш хилла цара, напха юкъа догӀуш хилла, хӀораммо, хьанал дерг бен, шайн чохь дуй хьуна, любой напха юкъа дахийта йиш йолуш ца хилла уьш. Любой рицкъ цу юкъе дахийта йиш йолуш ца хилла. ЦӀена хьанал дерг бен юкъа дахийта йиш йолуш ца хилла. وفي لفظ, вай ма-аллара, кхечу дешангахь, Делан Элча Ӏаббасца вахана хилла цига. اجعل إزارك على رقبتك, цига ваханчу хенахь цо хӀун аьлла хилла? И хьалхалера дийцар ду-кх вай дуьйцуш дерг хӀинца. Хьайн и изар лахара тӀедухуш долу духар хьайн белшаний тӀулган юккъе дила аьлла хилла деваша цуьнга. اجعل إزارك على رقبتك, хьайн оккхий белш тӀе дила аьлла хилла. فخر إلى الأرض, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, охьавоьжна хилла кхунна, وطمحت عيناه إلى السماء, бӀаьгара хьевзина воьжна-кх Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин цул тӀаьхьа. ثم قال: أرني إزاري، فشد عليه. Мичахь ю шен изар, мичахь ю шен изар, лаха духуш долу духар мичахь ду шен аьлла, вежначул тӀаьхьа меттавогӀуш иштта хилла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин цкъа а гучудаьккхина ца хилла цуьнан иза Ӏоврат. فلما بلغت القبائل في البنيان, тӀаккха иза тайпанаш дуй хьуна, КаӀба хьалуьттучу хенахь, кхаьчначу хенахь, موضع الحجر الأسود, Ӏаьржа тӀулг чубуьллучу меттиг уьш кхаьчна хилла хӀинца. Ӏаьржа тӀулг, чёрный камень олуш берг буй, хьуьлла барт боккхуш берг. ТӀаккха цига кхаьчна хилла-кх уьш хӀинца и тайпанаш. تنازعوا فيمن يضعه. Муьлхачу тайпано и тӀулг чубуьллур бу аьлла, хӀинца къийсалуш хилла уьш. ТӀаккха Делан Элча цу юкъахь ца хилла, فكل قبيلة تريد أن تحظى بهذا الشرف. Гой шуна, хӀора тайпан, хӀора нахана ма лаьа, хӀора тайпан ма лаьа дакъалаца КаӀба юттучу хенахь оцу сийлахь болчу балхангахь. ХӀинца и хьаджар, и Ӏаьржа тӀулг чубуьллуш, и ша-ша бен буьллур бац бохуш, къийсалуш хилла уьш, вовшах тӀом бан гӀерташ хилла-кх уьш, оцу кепара хьоле даьлла, аьлла ду кхаа дийнахь Ӏийра-кх уьш аьлла. Кхечанхьа. فكل قبيلة تريد أن تحظى بهذا الشرف. حتى كادت الحرب أن تشتعل بينهم في أرض الحرم. Оцу хьарам бохуш йолчу меттехь тӀом бала герга хилла-кх оцу нахана юккъехь. ХӀунда ша-ша и Ӏаьржа тӀулг чубилла лууш хилла уьш и тайпанаш. Ша-шена и корматалла, и дозалла дезаш хилла уьш. Оцу хьараман гӀуллакх деш, оцу хьараман гӀуллакх деш дозалла дезаш хилла уьш. فهنا قامت بنو عبد الدار, хӀун боху, وقربوا جفنة مملوءة بالدم، وتعاقدت هي وبنو عدي بن كعب بن لؤي على الموت. ТӀаккха Ӏабдуддари, тӀаккха хӀаринца вай йийцина племя, Луай бохуш ерг, бин Луай. Церан барт бина хилла-кх, тӀом бийр бу вай аьлла. И къовсам, и тӀулг къовсам вай буьллур бу аьлла. وأدخلوا أيديهم في تلك الجفنة فصموا لقمة الدم، لقمة الدم. Цара оцу, эр ду-кх вай, посуда, сосуд дуй, чохь цӀий долуш, цу чу куьйгаш дахийта хилла церан. Барт бина хилла цара, цӀий Ӏанор ма ду вай аьлла, вай буьллур болуш бу-кх хӀара тӀулг аьлла. ТӀаккха فمكث قريش على ذلك أربع ليال. Кхузахь жайнехь деа дийнахь Ӏийна уьш боху, то есть деа буьйсанна, йиъ буьйсанна Ӏийна уьш, أو خمسا, пхиъ, кхечанхьа кхаъ, кхо де аьлла ду. حتى ألهم الله تعالى أحد عقلائهم. АллахӀа чудоссийна хилла-кх хьекъал долуш баккхийчу нахана. Абу Умайя бин МугӀира ал-Махзуми, воккха стаг хилла иза. والد أم المؤمنين Умму Салмай да ву иза ша. رضي الله عنها, АллахӀ реза хуьлда Умму Салмана. وكان عامئذ أسن رجل في قريش. Къурайш нахана юккъехь уггаре воккха стаг хилла-кх иза. فقال: يا معشر قريش, аьлла цо, اجعلوا بينكم فيما تختلفون فيه أول من يدخل من باب بني شيبة، فرضوا وقبلوا هذا الرأي جميعا. Обращение йина-кх цо, хӀай Къурайш нах, аьлла. Шу къуьйсуш ду, аша хӀун дай аьлла. ХӀинца хьоьла неӀ ю аьлла, баб неӀ ю иза ша. Бани Шайба бохуш йолу неӀ ю иза. Цигахула чу вогӀур верг вуй, уггаре хьалха чу вогӀур верг. Цуьнга дуй хьуна биллийта и тӀулг, шайна юккъехь барт бе, оцу стага буьллур ма бу и тӀулг юккъе аьлла. Мила а ца хаьа цу юккъе чу вогӀур волуш. Цу неӀархула чу вогӀур верг мила а ца хаьа царна хӀинца. ТӀаккха цара и мнение воккха стага принять йина хилла. Иштта цкъа-цкъа воккха стага, хьекъал долуш волу стага къийсалуш хилчахь цара барт бо. И барт бо общий гӀуллакх чекхдаккхархьама. صاحب العقل الكبير, доккха хьекъал долуш стаг ву иза. فأشخصوا أبصارهم إلى باب المسجد. Хьовса-кх уьш хӀинца маьждиг долчу агӀора, оцу неӀархула чу вогӀург мила ву те, Бани Шайба агӀора чу вогӀург мила ву те аьлла. معروف اليوم بباب السلام. Баби Салам олуш ю шуна иза хьаьжцӀахь хӀинца тахана. ТӀаккха وأشربت أعناق إلى من يا ترى. Мила ву те чу вогӀуш верг бохуш, гӀортош хьалагӀаьттина хилла-кх уьш. هذا الداخل، فإذا به الصادق الأمين رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чу веа-кх хӀинца оцу неӀархула. АллахӀа дина ца хилча, и кхин хьан дийр ду иза? كأن الله سبحانه وتعالى أرسل ليخلص قريش من هذا الشر المستطير. ТӀаккха АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, оцу деха хир долуш долчу питана юккъера кӀелхьарбехира къурайши нах. Оцу кепара АллахӀа къинхетам бахьаш ваийтина ву Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара бусалба дин даийтина ду АллахӀа къинхетам бахьаш. ТӀаккха хӀунда бу бусалба динах дӀаберзаш, оцу къурайши нахана, оцу Ӏарбошна динах дуй хьуна пайда ма баьлла? Вайна бер ма бу вай Дала, Делан Элчано бохучуьнга дерзахь, шурайга, советига дерзахь, хӀокху мушрик болушехь хӀокху наха дуй хьуна совет йина шайна юккъехь. Хьекъал долуш болчу нахе совет хьаоьцуш хилла-кх цара. ТӀаккха боху хӀинца: فلما رأوه قالوا هذا الأمين رضينا. Оцу къурайши нахана массарна Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 35 шо хилла цунна, 35 лет ду. Вевзаш хилла и тешаме кӀант ву бохуш. И муха кӀант ву хууш хилла оцу къурайши нахана. И кӀант бахьана долуш массанхьа меттехь беркат хуьлий хууш хилла царна оцу къурайши нахана. Тешаме ву аьлла беркат ду, тешаме ву аьлла хууш хилла царна иза. ТӀаккха шен дош лардеш вуй хууш хилла царна иза. «هذا محمد», аьлла цара. «هذا محمد», аьлла хаза хаьттира царна. فلما, массарна хаза хаьттира. فلما انتهى إليهم أخبروه الخبر. ТӀаккха цуьнга хаийтина, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хууш а ца хилла, цара бина болу барт хӀун бу аьлла. Оцу воккхачу стага аьлла долу, Абу Умайя бин МугӀира ал-Махзумичо аьлла долу совет хӀун ду хууш ца хилла. ХӀинца Делан Элчанга хаийтина. فلم يلبث رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أعطاهم الحل العظيم. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьекъална тӀе кхин а хьекъал алсам доккхуш дуй хьуна жима а волушехь, хьекъал делла царна. ХӀунда нехан хьаэцна ша ца буьллуш и тӀулг, оцу тайпанашийн барт беш, оцу тайпанашна хӀара везар волуш Дала и хӀума дайтина цига. ХӀун дина хьовсийша? «هلم إلي ثوبا», хьаял аьлла, йоккха кӀади хьаял аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فأتي به فأخذ الحجر الأسود. Хьаэцна и тӀулг цу чу биллина хӀинца. فوضعه فيه. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, بيده الشريفة, шен корматий, Шен сий долуш долчу, кормате долуш долчу куьйгашца Делан Элчано и тӀулг чу биллина оцу кӀади тӀе. ثم قال: لتأخذ كل قبيلة بناحية من الثوب. ХӀора тайпано кӀади агӀо лоцийла аьлла. ХӀора тайпано церан представитель вуй, хӀора тайпана хьалхаваьлла волу саг вуй, цо кӀади лоцийла. Гуш дуй шуна, иштта хуьлуш бу барт хуьлучу хенахь. من ثوب ثم ارفعوه جميعا. ТӀаккха массара хьалаайба и кӀади аьлла. ففعلوا, и хӀун ду Делан Элчано деш дерг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Барт беш бу цхьаъ. ШолгӀа дуьйна дакъа лоцуш ду цаьрга массаьрга, Делан Элчано цаьрга массаьрга дакъа лоцуш ду. ففعلوا حتى إذا بلغوا به موضعه. ТӀаккха иза дира кхунна цара и тӀулг чу буьллуш. Ну, тӀулг чу буьллуш верг мила ву? ЦӀена верг бен вац-кх. ЦӀена верг бен вац тӀулг чу буьллуш верг. Хьалха волуш верг, тӀулг чу буьллуш верг, Хьаджарул Асвад цӀена верг бен вац. حتى إذا بلغوا به موضعه ووضعه رسول الله صلى الله عليه وسلم هو بيده الشريفة ثم بني عليه. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, КаӀба сецца хилла юттучера. И именно Хьаджарул Асвад тӀе ма кхаьчча, барт ца хуьлуш, масийтта де даьлла-кх церан. ХӀинца Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къинхетам бахьаш АллахӀа ваийтина волу, цо дуй хьуна, цӀеначо, бакълуьйш волчо, тешаме волчо бен барт бина бац нахана юккъехь. هو بيده الشريفة ثم بني عليه, цул тӀаьхьа КаӀба хьалахӀоттаелира хьуна боху. وهكذا درأ رسول الله صلى الله عليه وسلم الحرب بين عن قريش. Иштта Делан Элчано тӀом бар къурайшийн нахана юккъехь сацийна хилла-кх. بحكمة ليس فوقها حكمة. Оцу кепара хьикмат бохург ду, мудрость, шен меттиг хӀума дила хаар Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахана юккъехь барт бан хаар, маслаӀат дан хаар, тӀаккха маслаӀат дан хууш верг нийса хила везаш ву, ша нисвала везаш ву, и маслаӀат деш волу саг ша нийса хила везаш ву. وكانت مقدمة тӀаккха درءه للحروب. ТӀаккха хӀун дина Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дера дина тӀом ца балийта, къурайшийн нахана юккъехь, Ӏарбошна юккъехь тӀом ца балийта, иза гена даьккхина кхо, маслаӀат хьаладаьккхина Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. والشرور عن الشعوب, къаьмнашна тӀеӀаткъалур долуш долу зе дуй хьуна, и гена даьккхина кхо цо. ТӀаккха, والأمم بعد النبوة بحكمته وتعاليمه ورفقه. ТӀаккха шен кӀедал, шен мерзал, шен Ӏилман АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, гучудаьккхина Делан Элчангахула, тӀаккха шен мудрость АллахӀа гучуяьккхина. وتلطفه في الأمور وإصلاح بين الناس, нахана юккъехь дуьйна кӀеда-мерза хилар, тӀаккха нехан дог ца дохадар, массаьрга дуьйна дакъа лацийтар дуьйна. Дакъа лаца лууш вуй, дакъа лацийта мегар ду, делахь хӀоранна шен меттиг хила еза, рядовойчун рядовой хила еза, тешаме воцчун дуй хьуна хьалхаваккха мегар дац. والإصلاح بين الناس فيكون رحمة للعالمين. ТӀаккха гойтуш ду кхунна Дала кхузахь, къинхетам бахьаш веана вуй пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала ваийтина ву. كما كان رحمة للمتخاصمين. Иштта къинхетам бахьаш веана ву Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къийсалуш болчу нахана юккъехь. والمتحاربين في قوم بسطاء أميين. Простой болуш болчу нахана юккъехь, вовшах тислуш, вовшах чучубахана болчу нахана юккъехь къинхетам бахьаш веана ву Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха иштта ضيق النفقة الحلال. Хьал муха хилла аьлча церан, хьанал долуш долу хӀума чӀогӀа кӀезиг хилла цаьргахь. ТӀаккха, ومع جهد قريش, къурайши чӀогӀа къахьоьгуш хилла и КаӀба хьалахӀотта кхаьчча, فقد ضاقت بهم النفقة الطيبة, кӀезиг хилла-кх цунна цаьргахь хьанал долуш долу ризкъаш дуьйна, عن إتمام البيت على قواعد إبراهيم عليه السلام. ИбрахӀим-пайхамарс йоьттина йолу КаӀба асас юй, основа тӀера, цу тӀера дуьйна дан хьалахӀотта нафакъат, ризкъаш кхочуш ца хилла-кх цаьргахь, хьанал долчух. Хьарам дегам хилла. فاضطروا إلى أن يقتطعوا منه قطعة جهته الشمالية. Северной части цигара агӀо хадо еза кхунна церан боху. ХӀинца вайна гуш йолу КаӀба юй, ИбрахӀиман основа тӀера яц шайга. ХӀунда аьлча оцу къурайшийн нахигахь хьанал долуш долу ризкъ ца тоьана оцу племенашна муха хеташ. ТӀаккха, وبنوا على هذا الجزء الذي احتجزوه جدارا قصيرا لإعلام. ТӀаккха хӀун дина цара? Пен боьттина-кх жима болуш, иштта хьевзина гур ду-кх шуна. Буква Д санна, буква Д санна ду иза, хьаьрца получается ша. И пен буй, и хьевзина го санна, и цигара дуьйна дахьа ю и основа КаӀбы. ИбрахӀим пайхамарс хьалахӀоьттина. Иза билгало ю шуна йина боху. أنه من البيت, хьаьжцӀарх ду иза, хьо тӀаваф дечу хенахь хьан чухула агӀо волий, хьан тӀаваф къобал хир дац хьуна, арахьа агӀо чекхвала веза хьо тӀаваф дечу. وهو ما يعرف بالحجر, цунах олуш ду хьиджр, комната ша, тӀулг а бу иза, комната ю иза ша, ай, комната иза ша, КаӀба ду. وكان ارتفاع الكعبة تسعة أذرع على عهد إبراهيم وإسماعيل عليهم السلام. Хьалха 9 дуй хьуна дол олий вай кхунах, 9 пхьарс дуй хьуна хилла хьуна боху хьалха цхьана хенахь ИсмаӀил, ИбрахӀим волчу заманчохь. وكان لها بابان, ши неӀ хилла хьуна боху цу заманчохь, باب شرقي, восточный неӀ хилла хьуна боху, وباب غربي, запад, то есть запад агӀора неӀ хилла хьуна. ليدخل الناس من باب. ТӀаккха нах цхьана неӀархо чу а боьлхий, кхечу неӀархо арабовлуш хилла цхьана хенахь. Иштта дина хилла ИбрахӀимса, ИсмаӀилса. ويخرج من باب آخر. فلما, тӀаккха, بنتها قريش, Къурайши хьалахӀоьттинчу хенахь, иза زادوا في ارتفاع تسعة أذرع. Кхин а 9 дуй хьуна сов яьккхина хилла цара иза. أخرى, хьалха 9 пхьарс хилчахьа, кхин а 9 тӀетоьхна хилла Къурайши наха дуй хьуна. واقتصروا على باب واحد, цхьа неӀ йина хилла Къурайшича КаӀбан. Амма хьалха шиъ хилла, чоьхьа волуш ерг, ара волуш ерг. Чоьхьа волуш ерг хилла, восточный хилла. Ара волуш ерг غربي хилла, западный. ورفعوا بابها عن الأرض. НеӀ хьалаайбина хьуна Къурайши наха лаьтта тӀера, лекха хьалаайбина хьуна. Лами биллине бен чу валур воцуш, мила-мила чу витар воцуш. فصار لا يصعد إليه إلا على سلم ليدخلوا من يشاءون ويمنعوا من يشاءون. Шайн луъург бен чу а ца воцуш, шайн луъург бен тӀаккха саца ца веш чу ца воцуш. Бухарис, Муслимс дийцина долу хьадис ду, Делан Элчанга, صلى الله عليه وسلم, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لها. Делан Элчано аьлла Ӏаишатга: يا عائشة, аьлла. Ӏаишатас, رضي الله عنها, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, قال لها, Делан Элчано аьлла Ӏаишатига: يا عائشة، لولا أن قومك حديثو عهد بجاهلية. Хьан къам дацахьара керла иман диллинчарах, لأمرت بالبيت فهدم. Ша хьаьжцӀа догӀа а дина, юханехьа Делан Элча ИбрахӀим пайхамарс дуттуш долу бараман тӀера, ай, основан тӀера, циггара хьаладоттийр ма дара ша аьлла. فأدخلت فيه ما أخرج منه. Ша арадаьккхинарг дуй иза, فأدخلت فيه, чоьхьа доккхур ма дара ша боху арадаьккхинарг. وألزقته بالأرض, тӀаккха иштта неӀ а охьайоккхур ма яра ша аьлла. وجعلت له بابين, ши неӀ а йийр ма яра ша аьлла хьаьжцӀана. Ши неӀ йийр яра ша, неӀ охьайохуьйтур яра ша, тӀаккха го бай вай бийцина болу го, горга болуш хьаьжцӀахьа, оццигара дуй хьуна дуьйна дӀа хьаладуттур ма дара ша боху. Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, шен основан тӀера дуьйна дӀа. بابا شرقيا وبابا غربيا، فبلغت به أساس إبراهيم. ТӀаккха ИбрахӀиман буххана тӀера хьаладуттур дара ша боху цо. Цхьа неӀ дуй хьуна восточный, важа неӀ западный ю, восточный чоьхьа болу, араболчу западный неӀархула араболу оцу хьаьжцӀана. Амма хӀинца иштта дац, цхьа неӀ бен яц цига. ТӀаккха делахь хӀара хьадис бух болуш ду, Бухари, Муслима, Делан Элчано хӀунда ца дина иза, питана ца хилийтархьама ца дина, иза цхьа основашах основа а ю, делахь дуй хьуна бусалба нахана юкъахь питана ца хилийтархьама, сецна хилла-кх Делан Элча, صلى الله عليه وسلم. Динах волуш долу хӀума дац иза ша иштта дитар. وروى الشيخان, шина шайхо Бухарис, Муслимс далийна иштта Ӏаишатах лаьцна хьадис: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الجدر, Делан Элчанга хаьттина ша боху, أمن البيت, и пен дуй хьуна, горга болуш болу пен иза хьаьжцӀанах буй, баций аьлла Ӏаишата боху, Делан Элчанга хаьттира ша аьлла. Делан Элчано бу элира шега боху, نعم аьлла. قلت فلم لم يدخلوه في البيت, тӀаккха хьаьжцӀа чу хӀунда ца бахийтина иза, хьаладуттучу хенахь цу тӀе дуьйна дӀа хьала хӀунда ца доьттина хаьттина цо Ӏаишата Делан Элчанга, صلى الله عليه وسلم. Делан Элчано аьлла-кх цуьнга: إن قومك قصرت بهم النفقة, цаьргахь рицкъаш ца тоьъна боху хьаьжцӀа хьаладуттучу хенахь. قلت فما شأن بابه مرتفعا. ТӀаккха неӀ хӀунда ю цуьнан иштта лекха аьлла дац Ӏаишатас. قال فعل ذلك قومك ليدخلوا من شاءوا ويمنعوا من شاءوا. Шайна лууш верг чу вита, шайна ца лууш верг чу ца витархьама, неӀ лекха йина цара. Цундела лами бахьаш ца веача цига хьалавалур воцуш. ولولا أن قومك حديث عهدهم بالجاهلية فأخاف أن تنكر قلوبهم أن أدخل الجدر في البيت. Нагахь санна хьан къам хӀинца керла иман диллинчарах бацахьара, царна питана хир ду и хӀумаш дан доладелча. Динах болу кхерам бу уьш бохург ду иза, питана хила. Цхьаверг хуьлу гена воцуш динанна, я бусалба дин тӀеэцча гена вац иза, я цхьаверг дуй хьуна бусалба динехь хуьлу, но дин дойуш вац иза, цхьа жима испытание ма-хиллехь галвала кийча хуьлу цхьаверг. Цундела Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, маслаӀат хьалдаьккхина, доккха долуш долу маслаӀат, нах муртадаш ца бовлийта, питана ца хилийтархьама Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха أن تنكر قلوبهم. ТӀаккха ша и пен юкъа чубуьтур ма бара ша, и пен тӀера дуьйна да хьаладуттур ма дара ша и юханехь аьлла. وأن ألصق بابه في الأرض. ТӀаккха неӀ юй хьалаяхийтина, и охьайоккхур ма яра ша аьлла Делан Элчано. Пайданаш хӀун бу цу чохь? Шорта пайданаш бу оцу дийцарехь. Хьафиз Фатхьан чохь баха, Фатхьул Бари чохь, имам Ибн Хьаджар Ӏаскъалани чохьа, КаӀб йоттар хьокъехь лаьцна дукха пайданаш бу бусалба наха эца безаш. اجتناب ولي الأمر ما يتسرع الناس إلى إنكاره. Правитель мусульман шариатский цо хӀун дан деза? Нах ца кхеташ долу хӀума дуй, и юкъадаккха ца гӀерташ, сразу цунах питана хир долуш долу хӀума дуй, иза цхьа жимма юхатотта баха. Нах ца кхеташ долу хӀума, иза хӀинца юкъа ма даккха баха, цунах питана хир ду хьуна боху валил амриг. Оцу нехан хьал учитывать де баха оцу правитель мусульман, шариатский правителиг. وما يخشى منه تولد الضرر عليهم في دين أو دنيا. Оцу нахана зе хила там бу динехьа я дуьнен чохьа, цундела ша дӀакховдучу хен материалла более попроще дӀакховде хьовса деза. ТӀаккха материал бохург ду со Ӏамабучу хенахь. ШолгӀа болу пайда хӀун бу аьлча, وفيه تألف قلوبهم بما لا يترك فيه أمر واجب. Кхузахь дегнаш эдар ду иза баха. Дегнаш эдар ваджиб дуй, ваджиб ду ша. Дегнаш эдар уьш цхьаъ бар ваджибах, бусалбанийн ваджибах ду. وفيه تألف قلوبهم. ТӀаккха иштта Делан Элча везаш хилла, тешаме ву-кх иза аьлла, оцу Ӏарбоша, къурайши нахана, Ӏарбоша везаш хилла Делан Элча тешаме ву, бакълуьйш ву, беркат долуш волу саг ву аьлла. Цуьнах беркат хьаделла гуш ду царна хӀинца. وفيه تألف قلوبهم. Дегнаш вовшах тухуша, массаьрга дакъалацна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Хьаджарул Асвад чубуьллуш. بما لا يترك فيه أمر واجب. Ваджиб долуш долу хӀума ца дуьтуша, жамӀ дина Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цигахь. وفيه تقديم الأهم بما لا يترك فيه واجب, ваджиб дуьтуш а доцуш бохург ду иза. Хьал даккхар, тӀаьхьа даккхар хӀуманаш хуьлуш. КхозлагӀа болуш болу пайда хӀун бу? وفيه تقديم الأهم فالأهم من دفع المفسدة. Кхузахь кхин хӀун ду, хӀун пайда бу кхуза КаӀба йоттар хьокъехь лаьцна? Уггаре коьрта дерг, важнейший дерг эр ду-кх вай, главный, предпочтительный дерг хьалдоккхуш хилар бусалба динехьа, дӀа а доккхуша, دفع المفسدة, бохам дӀа а боккхуша, وجلب المصلحة, пайда хьа а бахьаша, وأنهما إذا تعارضا, пайдий зеий вовшах дуьхьа-дуьхьал гӀоьттина. ХӀун дийр ду ахь хӀинца? بدأ بدفع المفسدة. Бохам дӀабоккхар бу ахьа, уггаре хьалха боккха болу бохам. Пайдий зеий ду. Цхьатера ду и шиъ. Бохам дӀабаккха боху, пайда бан ма гӀерта баха. ДиъалгӀа дерг хӀун ду, хӀун пайда бу цу чохь баха? وفيه أن المفسدة إذا أمن وقوعها عاد استحباب عمل المصلحة. Нагахь санна, وفيه أن المفسدة, бохам хилар ду иза, тешам балахь вайна хир доцуш ду аьлла, тешам балахь вайна хир дац, бохам хир бац аьлла далахь а, юханехьа суннат ду маслахьат дендар. То есть пайда алсам сов баккхар. ПхоьалгӀа болу пайда хӀун бу цигахьа? حديث الرجل مع أهله, шен зудчунца дагаволуш хилара, шен зудчунца къамел деш хилара, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, مع أهله في الأمور العامة, общий долуш долу хӀуманца. ТӀаккха шен зудчунца дуьйцуш хилла Делан Элчано. فيه حرص الصحابة على امتثال أوامر النبي صلى الله عليه وسلم. И бохург дац, нехан аманат шен зудчуьнга дийца бохург дац иза. Массо а нехан, бусалба нехан хьакъ, хьакъ ду и, Ӏаишати ду и хьакъ. وفيه حرص الصحابة, кхузахь хӀун ду, асхьабаш сутара хиларна, على امتثال أوامر النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчан омарш лардеш, оцу кепара сутара хилла Делан Элчан асхьабаша, АллахӀ реза хуьлийла церан массарна а цу асхьабашна. Иштта кхечанхьа алсам пайданаш бу буьйцуша, вай ма-аллара, керста болушехь, шаьш мушрикаш болушехьа, цара дуй хьуна шайна юкъахьа совет а, дукха шура, барт а ларбина цара. Совет еш ца хилчахь барт ца хуьлу. ТӀаккха къад цу меттиг дуй хьуна Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьалха а ваьккхина хилла цара, иза массарна а пайде волу дела, баракаллаху фикум, шайн хаттарш далахь хаттарш де, хӀинца кху тӀехь тоуьйтур ду вай. Шорта кхин а пайдаш бу кху чохь бийца делахь, вай тоуьйтур ду, шайн хаттарш далахь хаттаршна жоьпаш лур ду вай.